Bushbelada. A night in the clouds. Yeah. Come on, Hita, Hita, come on, make it. Boom. Nei, þú veist, þú veist, sólin myndi líka gera ég þetta. Ég svona. En þú veist, ef við flæsi óvart þá að. Ef þetta væri, þarna, ef þetta væri sól, þá væri, þá myndi ég með hana. Come on, come on, I can do it. Don't let that guy ruin it. Má ég? Hérna? Já. Nei, ég var ekki konin, hann kemst upp. Ok. Ok, bara að þú veist. Nei, þú þarft ekki að gera vítjum. Ég ætla samt að gera það. Það gera það, ég er alveg hún. Og ég ætla að hafa ekki kljóð. Ó, þetta er ekki. Þetta er ekki, nei. Það gerist þeirra, nýtt og nýtt og nýtt. Faster. I'm so slow. Það er ekki springið. Það er ekki springið. Ó, sunn. Now go to the dark side of the universe. Run. Ég veit, ég þarf að gera eitt. Það er mikið erfæri pappir, hafðu til hægri. Halló. Á, dóstu? Nei. Hvað var nýra? Svona, nú veit ég þetta hvernig. Ó. Ha? Nei. Bara heyrast í hina stúinu. Ha? Bara heyrast í hina stúinu. Hinn er í stúinu. The other side of the universe. Núna get ég haldt áfram. Magga, ertu hrætt við drónan? Ertu hrætt við drónan? Oh shit, þetta er scary. Ertu hrætt við drónan? Já. Þetta er scary. Ok. Þegar strákurinn minn og stóran og hann tekur, sem hann ætti að fljúga og tekur myndir. Myndi ykkur ekki myndir og myndir ekki stór. Nei, þeir eru ekki tvo stóri. Það er sína myndir. Það er klá. Þetta er svo scary. Já, já. Leikin er það. Ó, kill! Þetta er ekki upp scary. Jú, ó, ég er að spila leik! Ok, Bowser Jr. var í svona sex robota. Recorded the show, show me so you kills. Hvað er það að deyja? Ég deyja! Ég drep eitthvað. Ég er svo mikið morðingi. So you kills!